Kumnandi apha. Hawu, uyashiya kodwa uyakuhlala endlini. Mnandi kulo Yesu. Ndibulisa umoya ongcwele ophakathi kwethu. Hallelujah. Ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa abantu abatsha, ndibulisa abantu abancinci abangazuzithethela. Ndigxininisa gqitha ukeyboard player wethu. Soze ndimlibale. Ngehle igama kaYesu waseNazaretha. Ndizobulela amandla kaThixo apha. Heyi, ndiyambulela uThixo. Izolo bekuyile mini kumka unyana. Unyana mos babheke ngapha eCofimvaba ngenkonzo yabawukhonza bawo ipasika yabo. Hayi, ndivuyele shem, ndamfowunela kwamnandi kwamnandi. Hayi, bahambe kakuhle. Nalaa nto ubuyithetha usithi ntontoni kulaa ndawo kwathi bendiqoma ndinexhala ukuthi bahambe kakuhle. Bekahambe elaa xesha, bahambile kakuhle bayofika. Ndibulela wethu nefemeli yam emaXhoseni. Hayi shem, siyafowuna kabe siyafowunela izolo usista wam lo uLast born. Safowunela nakwamnandi kwamnandi kwayiloo nto. Nathi nam ndibulela uba size sabe siyafika, siyakhonza, siyaqhubekeka. Bendilithandazela gqitha eli suku uba loku iyenzeka into yoba nihlale niphilile, into ingomso gqu kwehla into embi. Ndiyayibulela kakhulu loo nto leyo. Ndibulela nomyeni wam wethu ephangela uba benomdla kakhulu, qha ke wathi emsebenzini mabaphangele, so umntu akaziphathi emsebenzini. Heyi, ndibulela nomntanam lo, intombi yam le kabrother wam. Iphi nawo? Iphumile. Ndiyambulela wethu ngoba kaloku amlandela udabawo, ngoba kaloku ndathi ehlala ngapha kobantu koo-BM, ndathi ye wethu khawuyeke uhlala kuthi unelishwa laa msebenzi ntoni ntoni ntoni, khawumke ethengisele ke uzohlala apha. Wazohlala ke. Hayi, uyakhonza, kuyinto emnandi. Nalaa Sathane bemehlele kodwa khange kubekho nto ingako kuba simzamile, samzama samzama. Ndiyabulela naye endilandela size enkonzweni naye. Kunjalo nje ushem umkhuthalele. Uyaya nasendlini athini athini, uyatya athini athini, wenza yonke into. Senditsho kurayithi, kwinto nje entle erayithi. Ndiyambulelela wethu nalaa mntwana lo kasista wam, bethe uzawugoduka, bethe ndimfowunele wathi akabavalanga, bazawuvala, bavala bekuyizolo elinye ngaphaya, bavala kodwa bazawuvala. Uzayityela phaa ipasika kulaa ndawo ufunda eGeorge, ufunda eGeorge mos. Hayi, ndiyambulela uThixo kwinto yonke. Ndiyabulela ke novuka uba lobe ndinexhala ndikhomba he ndizawuza njani nane uyavukele ngo-4:30 ubheke emsebenzini, ndiyamlungiselela uyahamba. Ndaqoma uba ndithe qwa, ndathi qwa nento ebheke phi wethu. Ndaseta nje ixesha elifutshane u-6 o'clock. Ndavuka abe 6, ndalungisa ndathi njengangoku ndimke ndipheke kwasapha endlini yonke into neenyama konke konke. Ngoza fika qha ngelaa xesha laleyithi ndive ndiphake nje ndiwomishe sitye. Ndiyambulela uThixo enathi ngamaxesha onke. Ndiyashinda. Ngcwele, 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 ngcwele. Zalise. Uzalise umhlaba. Ubuqaqawuli. Ubuqaqawuli. Yangila.